Peseurt diforc'h zo etre pemp eur ha pemp eurvezh? Pemp eur a zo un dra bennak resis. Gwell em eus neuze da bemp eur, 'voe ket pidiver, 'voe ket ferc'her, pemp eur 'voe. Goude em eus gwelet anezhañ e-pad pemp eurvezh ha hir ebet. Ka vez neuze e brezhoneg e cheñcher pep tra. Hon deiz n'eo ket hon devezh. Hon deiz zo un dra bennak resis ar c'hentañ a viz Du hag hon devezh a zo piliveurvezh warn-ugent. Kalz a draoù zo moaien d'ober mod-se. Mitin, mitinvezh, abardaez, abardaevezh, noz, nozvezh. Gwir eo evit prantajoù hiroc'h evel Sul ha Sulvezh. 'Benn disul int da wel ur plac'h yaouank hag e vimp 'sames 'pad tout ar sulvezh. Ha ma trec'he memes e-pad ur mizvezh. Ha ma tro mat an traoù e vo gwir atav, 'benn bloaz e-pad ur bloavezh.